Pugaw, hindi mo anak yan. Ba't dyan ka nagpapadede? Nangaagaw ka ng anak ha. Hindi mo anak yan. Yung anak mo nandun. Kala mo anak mo yan. Hindi mo yan anak. Tapos yung dalawa, yan naman sila nagdedede oh. Hindi mo yan anak. Oh, yan na yung mama nila oh. Yung anak mo pinapadede. Oy, hindi nyo yan mama. Ba't yan kayo nagdedede? Hindi nyo yan mama. Hindi naman niya anak. Yung dalawa doon naman nagdedede. Hello? Hindi mo yan anak Pugaw. Umalis ka dyan. Tignan mo. Pinapadede niya yung anak mo. Tignan mo. Pinapadede niya yung anak mo. Ayan na yung mama nila. Ayan. Hinayaan ka lang na magpadede dyan.